Aku mau berbagi pengalaman menggunakan essential oil dari Mami Time. Jadi varian favorit aku itu yang rosemary and peppermint. Yang aku suka dari produk ini itu karena dia organik, yang pastinya aman untuk bayi dan juga orang dewasa. Kemarin itu aku sempat sakit, kemudian ada teman yang merekomendasikan aku untuk memakai essential oil yang rosemary and peppermint ini. Awalnya sih aku sempat gak percaya ya, karena ini kan produk baby, tapi ternyata juga bisa dipakai untuk orang dewasa. Akhirnya aku coba beli, terus aku bawa kemana-mana ketika aku ke kampus atau juga melakukan aktivitas lain. Nah biasanya ketika badan aku udah gak enak nih atau juga mampet, aku biasanya tetesin aja. Kemudian aku hirup nih, aromanya ini segar banget, aroma peppermint, dan langsung terasa melegakan pernapasan. Kalau malam-malam nih sebelum tidur, aku biasanya tetesin ke diffuser, tetesin di bantal, atau juga bisa langsung dioles di belakang telinga. Pagi-paginya pas mandi, aku biasanya juga taruh beberapa di bathtub, campur air hangat. Kemudian setelah mandi tuh badan terasa lebih segar, lebih enak, pernapasan juga lega, batuk dan pileknya pun mereda. Terima kasih Mami Time.